Kay mama qalluq p'unchayninpi kay hatun mama yachaywasimanta pacha Ismael Montes municipio Vacasmanta sonqoymanta pacha tukuyniykichejta mink'arikuykichej kay qhechwa simita khuskamanta aparinapaj ñawpajman rimarispa, maypichus wawakunawan rimarinakuna yachakojkunata rimarina qhechwa simipi hatun mama yachaywasikunapi rimarimuna tantakuykunapi qotuchaykunapi rimanarikuna qhechwa simipi, imaraykuchus kay qhechwa simiqa ñawpajman apakunan tiyan, astawan t'ikarinan tiyan, sumaj sinchimanta kallpacharina tiyan kay qhechwa misk'i simita. Mama yachay wasimanta pachaqa qhechwa simichajtaqa ñawpajman aparina, chaypaj nisunman kamachejkunata, yachachejkunata, tata mamakuna, yachakojkuna, tukuyninchaj sonqocharinanchej tiyan, astawanqa ruwaykunata ñawpajman apananchej tiyan. Kay mama yachaywasi Ismael Montes nisqamantapacha kaypi kamachin jina maychus kay 21 de febrerota yuyarispa kanchik qhishwa qallunchejta astawan ñawpajman tanqarinapaj ichapis kay Collasuyu jap'iypi kanchej qhishwata rimajkuna chaymanta aymarata rimajkuna kay 36 culturas tiyanku autoridades políticas, organizaciones sociales, estudiantes universitarios, yachachejkuna, profesores, t'una wawakuna, waynuchukuna, sipakukuna. Mañarikuykichejman noqa kay qhishwanchejta ñawpajman tanqarina kanman, kay mama qallunchejta ñawpajman tanqarina kanman. Imaynatá tanqarisunchej? Astawanpis kay tatakuna mamakuna wawasninchej tiyan chay ukhupi yachachina kanman rimayta, ama qonqasunmanchu. Universidadespi llanta, kay mama yachaywasipi llanta, yachaywasikunapi llanta yachakojkuna tukuyniykichejta mañarikuykichej qankunata tanqarina kachun, atisqanchejman jina ñawpajman orqhonanchej tiyan chay política suyunchejta, ajinallamanta noqanchejpis chay países potencias kanku paykuna jina noqanchej ñawpajman risunchej. Kay qheshwa kawsayninchejta maypichá noqanchej kay costumbres tiyan, tradiciones tiyan, carnavales tiyan, Santa Veracruz tiyan, waj raymichaykuna chaypipis noqanchej qhelqarina kanman, qhelqarina kanman yuyayninchejta, kawsayninchejta, wawakuna kaymanta qhepaman ñawrinankupaj mana qonqananchejta. Astawanpis runakuna kay Bolivia suyunchejpi chayta mañarikuyninchejman kay mama yachay wasimanta pacha jallallarichina kachun kay qheshwa kawsayninchejta mama qallunchejta pacha. P'unchay noqa Dieter Meda kani kay municipio de Vacas, departamento Cochabamba, Bolivia. Entonces kay llajtaymanta pacha no compañeros kay entero suyupi tukuy ladopi kawsakojkuna noqa mañarikuychis kaymanta pacha kay mama gallo p'unchayninpi con mucho orgullo, con mucha alegría kallpachana kay siminchista, qhichwa rimayninchista porque noqanchispaj uj culturanchismanta parte, uj identidad, uj orgullo noqanchispaj, ama manchikunachu siempre kallpachana todo maypichá tiyakunchis chaypi compañeros kaymanta sapa p'unchay porque noqanchis chaywan astawan rejsichikunchis a nivel mundial y bueno chay kallpachay kachun sapa p'unchay familiapi, llank'aypi entero imatachá ruwanchis chaypi compañeros entonces con mucho respeto y cariño mañakuychis desde Vacasman pacha kay qhichwa siminchista ñawpajman qallarachinapaj. Pacha.